O ddiwyn tad, da ni'n diolch i ti am diwrnod braf, diwrnod newydd heddiw yma. Yn diolch i ti am gwmni'n gilydd, yn diolch i ti am bethau fod ynglyn â nhw a crea yno ni arglwydd yn wir, galon ddiolchgar yng nghanol pob cyfwng a cholled a ofn a dryswch arglwydd. Da ni yn gofyn i ti fod yn dangnefedd i ni. Yr rhoi ni ganol llonydd distaw, yr rhoi ni le i fod yn dy gwmni di yn agos ata ti lle dyn ni'n gwybod arglwydd yn bod ni'n ddiogel yn dy law. A dyn ni'n gofyn i ti agor dair ar ein cyfer ni y bore yma. Yn gofyn i ti ddangos i ni y waith yr arglwydd Iesu trosom ni, cwmni'r arglwydd Iesu gyda ni, a'i gomisiwn ef i ni, a'i nerth ef i ni, hefyd wrth i ni rannu yn ei waith ef. Bendithio ni arglwydd am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn denw di dy hun. Amen. Rwan te. I glywni, mae hi'r gosab peth i emyn fel petai gwyddon ni amdano fo. Can Waldo, y Tangnefeddwyr, ydy hon. Ac wrth gwrs mae o'n sôn am yr Gwynfyd yma, Gwyn ei byd y Tangnefeddwyr, oherwydd can twy ei galw yn blant i Dduw, ac mae o'n defnyddio yr adnod yna ar ddiwedd pob pennill o ieiddo. Ac hefyd mae o'n gosod allan, mi gewn ni sôn yn y man yn ogystal, gosod allan yn gwaith ni'n cenad dyn i'w bod yn frawd, a yr hyn da ni'n ei gael o ddi wrth Dduw hefyd, golyd Duw yw'r annwel fyd. Mae o'n cynnig i deyrnas yn gyfan i ni. Wedyn mi glywn ni Cor Llanddarog, dwi'n meddwl, yn canu yr emyn neu'r penillion yma gan Waldo. We
Oedd y sain yn iawn o fanna? Ydych chi'n glywed o? Oce. Ardderchog. So well i fi roed hefyd spotlight arna fi fy hun falle. Ond, na. Y tangnefeddwyr, ac mae yna lawer o sôn wrth gwrs am dangnefedd, a gwneud tangnefedd a'r gair arbennig yma sydd gennym ni fel Cymru, tangnefedd yn hytrach na heddwch ac yn ogystal â heddwch. Lawer o sôn am hwn yn y Beibl. Tangnefedd yn perthyn rwsyd i Dduw ac yn dod o cyfuniad o eiriau neu tanc, mae'n debyg rhyw hen air gan yr brythoniad am heddwch a nef, y nefoedd hefyd. Heddwch y nef ydy tangnefedd bod o'n mynd yn ddyfnach rwsyd na'r heddwch cyffredin. A dyn ni yn meddwl i rannau'r sgrin yn y fan yma eto yn meddwl beth ydy tangnefedd hefyd. A pwy sy'n dangnefeddwyr? Dyna ni. Ac mae tangnefedd yn rhywbeth ydy heddychlon, ond fel mae'r scribbles ar y sgrin yn awgrymu, mae rhywbeth reit llanestog hefyd i fod ynglyn ag o ac i fod yn ei greu oherwydd bod ni'n byw mewn byd digon llanestog. Felly meddwl am un o'r darlleniadau sydd i'w cael yn llyfr y proffwyd Eseia ynglyn â'r rhannu tangnefedd, cyhoeddi heddwch, ac mae o'n sôn am wneud hynny ar y mynyddoedd. Ac ydy'n unau flwyddyn yn ôl, a os cofiwch chi, Nan a finne, a James a Lowry Mitton, a Neirin Owen, Sian James, wedi cael mynd o Gymru i dalaith mis o'r am yng Ngogledd-Wyrain yr India, i fod yn rhan o gynhadledd ieuenctid yn y fan honno, lle roedd yna 100,000 o bobl ifanc wedi dod at ei gilydd i gynnig eu haddoliad i Dduw. Mae o'n rhyfeddod meddwl erbyn hyn bod y fath beth wedi bod yn bosib erioed. Doedd o ddim yn bosib yn fuan iawn wedi ni ddychwelyd adre. Ac mi aethon ni mewn i'r clo yn fuan wedi hynny. Ond dyn ni yn cofio dylanwad yr rhai aeth a neges efengil heddwch, efengil tangnefedd, yr arglwydd Iesu Grist i'r bryniau yna, a'i gyhoeddio ar y mynyddoedd yn mis o'r am taleithiau eraill yng Ngogledd-Wyrain yr India yn ogystal. Neu ddarllen dim ond yr chydig adnodau yma o broffwydoliaeth Eseia ynglyn â'r cyhoeddi yma oedd yn mynd i ddigwydd a chanlyniadau hynny, cyhoeddi efengil tangnefedd Duw. Morweddaidd ar mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch yn datgan daioni yn cyhoeddi iachawdwriaeth sy'n dweud wrth Seion dy Dduw sy'n teyrnasu. Clyw, y mae dy wilwyr yn codi eu llais ac yn bloeddion llawen gyda'i gilydd, a'i llygaid eu hunain y gwelant yr arglwydd yn dychwelyd i Seion. Bloeddiwch, cydganwch, chwi adfeilion Jerusalem oherwydd tosturiodd yr arglwydd wrth ei bobl a gwaredodd Jerusalem. Dinoethodd yr arglwydd ei fraich sanctaidd, ymwydd yr holl genhedloedd, ac fe wel holl gyrau'r ddaear iachawdwriaeth ein Duw ni. Bendith Duw ar darllen na'r gwrando o'i air Eseia pennod 52 sydd yn y fan yna cyn iddo fo fynd yn ei flaen i sôn am yr un sydd yn gwneud heddwch rhyngom yn Iesu Grist, y gwas dioddefus yma sydd yn dioddef trosom ni a'r chollwyd am ein troseddau ninnau.
Ac mae Eseia hefyd yn sôn, fel petai y peth eisoes wedi dod i fod, holl gyrra'r ddaear wedi cael clywed iachawdwriaeth ein Duw. Roedd o'n dod yn efengil Iesu Grist, ac mae Eseia yn dal gafel yn hynny ac yn dod â'r cyhoeddi yna ymlaen i'w gyfnod o'i hun yn brysio'r dydd felly. Mi welwch chi bryniau yna mynyddoedd yn mis o'r am yn y llun, ac mae'n siŵr bod yna dipyn o gapeli yn y llun yna i'w gweld hefyd. Yr fath effaith mae'r efengil wedi ei chael ar y bryniau yna, a'r fath ddiolchgarwch sydd yno hefyd oherwydd hynny. Wedyn, da ni yn ystyried bod tangnefedd Duw yn rhywbeth rhyfedd iawn, yn rhywbeth anghyffredin mewn gwirionedd, ac mae meddwl na Paul sydd yn sôn am dangnefedd Duw sydd goruwch pob deall, os yn bosib deall y peth yn iawn. Ond da ni yn ystyried i ryfeddwch o, ac mae eisiau ni ryfeddu ato fo hefyd, bod y fath dangnefedd yn bosib wedi'w rannu hefo ni yn Iesu Grist. Ond mae'r rhannu'r tangnefedd hwnnw wedyn a bod yn dangnefeddwyr yn waith rhyfedd ac yn waith caled iawn. Ac mae yna 3 pheth yn y fan yna, da ni'n cael yn galw iddo. Falle bod y peth cyntaf, mi allwn ni fyw efo'r un cyntaf, lle mae Paul yn gosod allan rheole'r bywyd Cristnogol yn Rhufeinied 12, ac yn dweud, os yw'n bosib, os yw'n dibynnu arnoch chi, daliwch mewn heddwch hefo pawb. Bod ni'n aros yn ffrindiau hefo pawb. Bod ni ddim yn cynhyrfu ac yn gwneud pethau'n ddrwg yn perthynas rhyngom ni ag eraill, bod ni'n ystyrlon, bod ni'n sensitif, bod ni'n drigarog yn ymwneud gyda phawb. A falle gallwn ni feddwl am hynny, wel, mi allai fanigio hynny, ond da ni'n gweld yn aml iawn bod ni'n cael hynny'n anodd hefyd ar brydiau. Ond felly os ydy o'n dibynnu arno ni, bod ni ddal mewn heddwch hefo pawb. Ac yna mae Paul yn sôn yn y llythyr at yr Effesied, wrth sôn am yr eglwys, ymrowch i gadw, meddai fo, ar hwymyn tangnefedd, yr undod mae'r ysbryd yn ei roi. Cadw'r tangnefedd yna sydd rhyngom ni fel pobl yr arglwydd. Bod hwnnw'n rhodd arbennig i ni, ac bod tangnefedd ysbryd Duw, ysbryd sy'n ei roi, yn clymu amdano ni fel pobl yr arglwydd. Felly mae yna ryw cymorth yr ysbryd i'w gael yn y fan yna, i'n clymu ni gyd at yn gilydd, a dyn ni i ymroi hefyd i'r gwaith yna. Bod yna waith cydymddwyn, cydweithio, cael y gorau allan o'r naill a'r llall. Dyn ni'n teimlo yn aml iawn, mae'n haws gwneud pethau'n hun, na gofyn i neb arall. Ond wrth gydymddwyn ag ati yr ydyn ni yn creu perthynas, yr ydyn ni yn creu tangnefedd, yn defnyddio'r tangnefedd yna, yr undod yma sydd wedi'w roi i ni fel pobl yr arglwydd. Ond dyma chi y gwaith caled wedyn hefyd. Falle mae'r cleta ohonyn nhw. Wrth i chi, meddai Iesu, sy'n gwrando rwy'n dweud, carwch eich gelynion, gwnewch ddaioni i'r rhai sy'n eich casau. A bod tangnefedd yn rhywbeth, a heddwch yn rhywbeth nid yn unig i'w gadw,
ac i wneud yn siŵr bod o ddim yn cael ei dorri, bod o'n rhywbeth i'w drysori, ac i weithio tuag ato fo. Mae Paul yn sôn yn yr eglwys, ond bod o rhywbeth hefyd i'w wneud ac i fod yn fwriadol ynglyn ag o wrth i ni fynd ati i garu'n gelynion, i wneud daioni i'r rhai sy'n yn casau ni, neu'n ceisio rhyw ddrwg i ninne. Fel hyn, y mae'r arglwydd Iesu Grist yn gosod i lawr y ffordd yr ydyn ninne i fod yn dangnefeddwyr, i lenwi'r byd gyda'i dangnefedd ef ei hun. A fel hyn mae o'n dangos bod y ffydd Gristnogol yn ffydd ymarferol, bod o rhywbeth sy'n gwneud gwahaniaeth yn yn byd ni. Dyn ni'n meddwl am luoedd cadw heddwch y Cenhedloedd Unedig yn mynd i lefydd mwyn stopio pobl rhag lladd ei gilydd yn aml iawn, stopio sefyllfaoedd rhag mynd yn waeth nag y maen nhw. Ond dyn ni'n hefyd fel Cristnogion, fel llu cadw heddwch yr arglwydd Iesu i fod yn weithredol yn tangnefeddu ac yn gwneud heddwch rhyngom ni a rhwng pobl sydd yn drwgdybio ei gilydd, sydd yn elynion i'w gilydd, sydd yn amau, sydd ar wahanol ochrau i'w gilydd. Ac i fod fel mae Iesu'n datblygu wrth fynd ymlaen o'r gwynfydau i'r bregeth ar y mynydd, i fod yn halen ac yn oleuni, yn halen i buro a chadw cymdeithas, yn oleuni i ddangos i wirionedd o mewn byd sydd angen y gwirionedd yna, angen purdeb ac elfen cadw yna, a thrigaredd Duw tuag ati hi. Mae heddwch yn cael ei dorri mor aml yn dydy yn yn byd ni. Ar gymaint o wahanol lefelau. Ar lefel mwyaf basic, dyn ni'n gallu colli'n heddwch yn hunain, yn gallu bod yn amddifad o dawelwch meddwl ynom ni yn hunain. Dyn ni'n gallu colli heddwch rhyngom ni a rhai sydd anwylaf ato ni. Dyn ni'n gallu colli heddwch rhwng cymunedau a'i gilydd, lle mae yna ddrwg deimlad ac amheuaeth yn dod i mewn, rhwng cenhedloedd, rhwng llwythau, rhwng gwledydd a'i gilydd hefyd. Ac does dim rhaid i ni edrych yn bell iawn i weld effeithiau hynny yn byd ni. Byddwn ni'n cael yn tristau yn enbyd o weld effeithiau y rhyfela sy'n parhau yn yr Iemen, ac effaith hynny ar blant bychain yn cael ei llwgu i farwolaeth, diffyg maeth difrifol yno, oherwydd diffyg heddwch sydd yn y wlad honno, fel mewn cymaint o wledydd eraill ar draws y byd. Terfysgaeth yn Affrica yn cofio am yr merched yna sydd wedi ei herwgipio'r dyddiau diwethaf yma o ysgol yn Nigeria eto byth. Oherwydd y sefyllfa yna, yr heddwch wedi i'w chwalu ymhellach yn y cymunedau hynny. Ond, dyn ni'n meddwl faint yn waeth fyddai pethau, pe na bai am y tangnefeddwyr. Dyn ni'n meddwl mor ddrwg ydy pethau fel y maen nhw yn y byd ni, ond faint yn waeth mewn gwirionedd fyddai pethau o'n i bai am y rhai sydd fel halen a goleuni yn dangnefeddwyr, yn blant i Dduw yn y byd ni sydd ohoni. Onid eglwys Iesu Grist, onid pobl Iesu Grist sydd wedi derbyn tangnefedd Duw ydy'r
corcyn yna sydd ar wyneb y dŵr, yr boi yna, y balŵn sydd yn cadw'r byd yn nofio rwsyd, yn cadw'r byd heb suddo i anrhefn a diffyg heddwch llwyr. A faint o ddylanwad mae'r efengil heddwch yn ei chael ar yn byd ni. Mae'n rhaid dweud twt i'r efengil yma, di wneud dim gwahaniaeth i'n sefyllfa ni o ddydd i ddydd ac i sefyllfa'n byd ni. Ond tynnwch i'r efengil yna allan o'n byd ac fe welen ni fyd ofnadwy i fod yn rhan ohono fo. Fe welen ni fyd gwaith, byd a'i holl fwriadau galon yn ddrwg fel oedd y byd cyn boddi adeg y diliw. Ond yna ryw drigaredd tuag at yn byd ni wrth i Dduw osod tangnefeddwyr, gosod a rhannu neges o heddwch yn byd ni yn ogystal. A dyn ni'n meddwl am y gwaith yna o gymodi, o rannu heddwch, o ddwyn pobl at ei gilydd, y ma'n eglwysu a Christnogion yn ei wneud, yn cael ei galw i wneud yn ei sefyllfaoedd eu hunain. Dych chi wedi clywed am waith Rhiannon Lloyd mewn gymaint o wledydd ar draws y byd, wedi bod yn yr hen undeb Sofietaidd, wedi gwneud llawer o waith yn Rwanda, ac fel y mae, yr gwahaniaethau rhwng olygodd ryfela a genocide ofnadwy yna yn y 90au wedi cael i iachau i raddau heleth wrth i weithgaredd cymodi gael ei gynnal ymhlith pobl yn y wlad doredig honno. Creu heddwch. Os clywch chi Mererid yn siarad nos Iau, mae'n siŵr bydd hi'n sôn am Waldo, bydd hi'n sôn am Academi Heddwch. Ac fel mae gennym ni hefyd, fel cenedl fechan, le i fod yn pledio heddwch yn byd ni. Ac mi welwn ni, chymod, yr heddwch yna, mae'r arglwydd Iesu'n ei rannu hefo ni, tywysog tangnefedd ydi o, a fo sydd yn gadael i heddwch drud i ni. Rwyf yn gadael i chwi fy nhangnefedd, medda fo, wrth baratoi'r disgyblion ar gyfer ei madawiad. Ar noson y swper olaf, rwyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i fy hun, nid fel mae'r byd yn rhoi, rwyf i'n rhoi i chwi. Peidiwch â gadael i ddim gynhyrfu'ch calon a pheidiwch ag ofni. Bod tangnefedd Duw gennon ni yn Iesu Grist, bod tangnefedd Duw wedi wennill drosom ni. Trwy waith caled Iesu Grist ei hun, os dyn ni'n meddwl bod gwneud heddwch, a cadw heddwch yn waith caled, yna mi roedd rhannu heddwch hefo ni. A gwneud heddwch rhyngom ni a Duw hefyd yn waith caled i'r arglwydd Iesu Grist. Yn waith sydd yn golygu rhoi ei hun yn llwyr i'r prosiect, dod i'n plith ni, bod yn un ohonom ni, bod yn fodlon cymryd yn beien ni arno ei fei hun, marw mwyn ni, mwyn creu heddwch rhyngom ni a Duw. A dyna eithaf cariad yr arglwydd Iesu Grist tuag ato ni, cariad Duw tuag ato ni. Bod o'n fodlon yn croesawu ni ato ni'n heddychol i dderbyn i dangnefedd ef ei hun. Ac i ni fod yn agos ato fo bob amser trwy waith yr arglwydd Iesu Grist. Gwaith i'w rannu ydy hwnnw. Rwan wrth symud ymlaen dipyn bach, mi gofiwch chi bod ni wedi clywed y tangnefeddwyr yn cael ei ganu, ac bod
Waldo Williams yn dangnefeddwr mawr I hun. Da ni'n cofio bod hi'n hanner can mlynedd ers I farwolaeth o 1971. Ac mi roedd o wedi gwneud lot yn achos Tangnefedd, yn achos heddwch yng Nghymru. Wedi codi ymgyrch I sicrhau nad oedd mynyddoedd y preselau yn cael eu cymryd drosodd gan y fyddin fel digwyddodd mewn cymaint o lefydd eraill. Sefyll o blaid heddwch. Ac mae o'n yn sôn am ei dadau fam, yn sôn am Abertawe adeg yr rhyfel yn cael ei fomio ac Abertawe'n fflam felly. Ac mae yn y trydydd pennill, mae o'n sôn am yn gwaith ninne a'r rhodd fawr yma sydd gennon ni gan Dduw i'n cynnal ni yn y gwaith. Rhoes sy'n had y ddeiberl drud, cenad dyn, sef dyma'r ddau berl roedd ei dad wedi dderbyn ac wedi wrthsglwyddo iddo ynte. Cenad dyn yw bod yn frawd, na'n gwaith ninne. Brawd garwch, creu tangnefedd, bod yno ar gyfer yn gilydd, gwasanaethu yn gilydd, a bod gennon ni olyd Duw. Golyd Duw yw'r anwel fyd, bod hwnnw I gyd yn cael ei agor I ni. Gwyn ei byd tu hwnt I glyw, tangnefeddwyr, plant I Dduw. Wrth I ni fod ynglyn â'r gwaith yma. Da ni'n cael y fraint o adlewyrchu pwy ydy Duw I hun. Y golyd yma sydd gan Dduw ar yn cyfer ninne. Mae o'n rhannu hefo ni'n ei fab, a da ninne wrth I ni wneud gwaith Duw. Y tangnefeddwr mawr I hun a'r mwyaf dangnefeddwr, Duw I hun yn Iesu Grist. Da ni'n cael yn galw yn blant iddo fo. Da ni'n cael yn dwyn I fod fel I fab Iesu Grist yn feibion ac yn ferched I Dduw. Mae o'n yn mabwysiadu ni I mewn i'w deulu. Felly, da ni yn derbyn heddwch perffaith Duw trosom, tuag atom. Da ni'n cael yn galw I waith caled I fod yn rhan o brosiect mawr Duw, o greu tangnefedd, o ddod â bobl I berthynas heddychol ac a'i gilydd yn ein byd ni, trwy y newyddion da yna, a mae o yn ei rannu hefo ni yn Iesu Grist. Dwi'n ddim faint o sgidiau sydd gennych chi, sgidiau gwahanol ar gyfer pob math o achlysuron debyg iawn. Am y wyddech chi, dwi yn slipas rwan, achos does dim rhaid I mi roed sgidiau I fynd lawr i'r capel na dim byd, ond dwi wedi rhoi rhyw drainers am yn rhaid, bethau digon ffwrdd â hi. A mae sgidiau smart ar gyfer achlysuron arbennig felly. Pryd bynnag cawn ni heini eto. Ond yma rhywun yn gosod sgidiau mi draed. Sgidiau barod I fynd I rwle. A dyma'r sgidiau, dyn ni fod I wisgo mewn traed bob amser. Dyn ni fod I roi esgidiau tangnefedd am yn traed bob amser. Mor weddaidd fel soniodd Eseia, ar y mynyddoedd yw traed y negesydd sy'n cyhoeddi heddwch yn datgan daioni, yn cyhoeddi achawdwriaeth, sy'n dweud wrth Sion, dy Dduw sy'n teyrnasu. Dyna'r neges, cyhoeddi honno, cyhoeddi heddwch wrth I rhannu hi, ac wisgo hi am yn traed wrth fynd. Parodrwydd, meddai Paul, wrth yr Effesied, wrth iddo fo ddeud wrthyn nhw be roed amdanyn nhw yn yr arfogaeth yma, sydd gennon ni i'w gwisgo amdano ni helm iachawdwriaeth a gwregys cyfiawnder am yn canol, os cofiwch chi, tarian ffydd. Ydy ni I fod â pharodrwydd I gyhoeddi y bengil tangnefedd yn esgidiau am ein traed. I gosod nhw
am yn traed. Ac i fod yn barod i fynd i'r llefydd mae Duw am i ni fynd i rannu'r tangnefedd yna. Ac mewn gwirionedd, mae'r sgidiau yna i fod am yn traed ni bob amser. Da ni'n cael ei newid nhw. Oherwydd lle bynnag yr ydyn ni, lle bynnag yr awn ni, da ni angen bod yn dangnefeddwyr. Allwn ni ddim bod yn dangnefeddwyr heddiw a pheidio bod fory, neu rwan a pheidio bod mewn rhyw awr, a dewis pryd da ni eisiau bod yn dangnefeddwyr. Mae'r arglwydd, os ydyn ni fod yn blant iddo ef, yn galw ar i ni fod yn dangnefeddwyr bob amser. A mae'r rhai sydd wedi derbyn heddwch drud Duw ei hun ydyn ni. A dyma'n gwaith ni ne, llu heddwch Duw. Cadw'r heddwch, ie, a'i gymell, a'i greu, a'i gyhoeddi. Dyma waith y tangnefeddwyr, gwaith plant Duw yn y byd sydd ohoni. Bydded clod a gogoniant i'w enw. Rwan te gawn ni air bach o weddi, ac mi glyw ni ganu, fel yna cor ecef un sydd am ganu, os heddwch fel afon a lifa, a diogel wyf yn ei law, bod yr heddwch yna sydd oddi wrth Duw ei hun yn llifo tuag atom, bod ni'n gwybod diogelwch Duw, bod ni'n gallu wedyn bod ynglyn â llifo'r heddwch yna i lefydd eraill o'n cwmpas hefyd. Dwch ni weddio, ni gofiwn ni pawb sydd mewn angen yn gweddio ni y bore yma. O Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am rannu cymaint efo ni, am rannu dy fab Iesu Grist, am rannu dy dangnefedd, am greu tangnefedd ac am gyhoeddi tangnefedd i ni yr rhaidd ymhell a'n dwy'n ni yn agos ata ti dy hun, yn cymodi ni trwy waed ein harglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd am effaith yr efengil yna, neges heddwch Iesu Grist, yn gwlad ni'na wedi bod ar hyd y cenedlaethau arglwydd, ers y dyddiau cynnar, dyddiau'r saint, pan gyhoeddwyd hi gyntaf. Ac fel yma hi wedi cael effaith, wedi cael ei lle, ac wedi'n siapio ni fel pobl arglwydd. Maddau ni'n dyledion o dad. Maddau ni giliodd i wrthyt. Neu di eto weithredu yn ymplith ni, ymplith yn cenedl ni, i ni fod yn dangnefeddwyr eto arglwydd, yn gweithio trosod ti, yn gweithio ar dy fwyn, gan gredu na allwn ni rannu gwir heddwch, ond i bai yn bod ni wedi profi dy wir heddwch di dy hun tuag ato ni yn Iesu Grist. Gwybod ym le y mae heddwch gwir i'w gael, a chadw hwnnw yn yn calonau, yn sail ac yn sicrwydd ar yn cyfer ni. O dad, ydyn ni yn cyflwyno i ti bob sefyllfa arglwydd, rydyn ni yn bryderus amdani hi, lle mae pobl yn ofnus o'i gilydd, yn anghydweld, yn eliniaethus, tuag at ei gilydd, mewn teuluoedd, mewn cymunedau, mewn cenhedloedd arglwydd. A dyn ni yn gofyn i ti godi tangnefeddwyr, i ti fod yn ynglyn â bendithio yr rhai sydd yn cyhoeddi heddwch ac yn rhannu efengil tangnefedd y dyddiau hyn arglwydd ac yn mynd ati fod yn creu yr heddwch yna hefyd. Bendithio ni'na wrth i ni'na gymryd yn rhan yn y gwaith yma arglwydd, dangos i ni'n cyfleon hefyd. Dyn ni'n cyflwyno chdi bawb sydd ar y meddyliau, bawb sy'n brin iawn o'n breintiau ni'na, sydd heb le diogel i fod heddiw yma, sydd heb yr heddwch
daearol dyn ni'n ei fwynhau arglwydd. Ni'n diolch i ti am bawb sy'n gweithio dan straen, sydd yn gofalu ac sydd yn dyhau am fyd gwahanol a gwell i ddod eto arglwydd. Yn gofyn i ti'n cynnal ni gyd, i fedru cario ymlaen. Cynnal yr rhai sydd yn rhoi o'i hunain rwan hefyd. Athrawon, yn ofalwyr, yn wasanaethwyr, yn rhai sydd yn cyflenwi yn angen cymdeithas i gyd arglwydd. Ni'n gofyn am dy gynhaliaeth sicr di, ddionus di, tuag atyn nhw. Cadw ni arglwydd mewn ysbryd o weddi, yn bod ni'n gofyn y cyfan yn denw di dy hun. A bydde ti ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Mi newn ni glywed os gallwn ni ac os cofia unau lle mae'r emyn arbennig yma yn cael ei rannu. Una i rannu yn emyn ola cor y cefn yn canu. Rhaid mynd i fannau braidd yna. Ddim hwnna dwi'n siarad ag e. O, na ni. Diolch yn fawr. Da di nan.